Цӕгат Ирыстоны куыст ссарын зын кӕй у, уый бирӕ адӕмы сагъӕс ӕфтауы. Уӕлдай тынгдӕр та йӕ банкъарынц ӕрыгӕттӕ. Куысты фӕлтӕрддзинад кӕмӕ нӕй, уыдоны никуыдӕм исынц. Ацы фарста аиварс кӕныныл кусы республикӕйы куыстдӕттӕг службӕ. Уӕлдӕр ахуырад чи райсы, уыдонӕн саразынц стажировкӕйы программӕтӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ цы пайда уыдзысты, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Афӕдз размӕ дӕр ма Иван Серенков стажер уыд. Ныр та фыццаг хатт бафӕлвӕрдта квадрокоптеры фӕрцы арвы тыгъдадӕй зӕххы рӕсугъддзинӕдтыл афӕлгӕсын. Ӕмӕ кӕд тӕхгӕ ацы нырыккон цымыдисаг кусӕнгарз кӕны, уӕддӕр адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, цыма алцыдӕр йӕхи цӕстӕй уыны, афтӕ. Иваны рагӕй фӕндыд йӕ цард информацион технологитимӕ сбӕттын. Ахӕм курдиатимӕ бахатыд адӕмӕн куыстдӕттыны комитетмӕ дӕр. Ӕхцайы бынӕй цы куыст фӕкӕндзӕн, ахӕмӕй йын зӕрдӕ нӕ бавӕрдтой, фӕлӕ йын йӕхи бафӕлварыны бар радтой. Ныр кусы йӕ уарзон куысты. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ фӕфӕсмон кодта. На должности IT-специалист, где я Ӕз ӕртӕмӕй стажировкӕ кӕнын райдыдтон информацион технологиты специалистӕй. Куыстон, видеоӕрмӕджытӕ чи ӕмбырд кӕны, уымӕй. Мӕхӕдӕг дӕр истон видео, коптерӕй дӕр архайдтон. Стажировкӕ ӕнтыстджынӕй куы ацыдтӕн, уӕд ам кусын райдыдтон. Портал Осетия 3D-йы къордӕн ахӕм ӕмгуыстады хуыз сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Пайда кӕй у, уый дӕр уайтагъд бамбӕрстой. Уымӕ гӕсгӕ ма цалдӕр адӕймаджы фӕхуыдтой цалдӕр мӕй сӕм бакусынмӕ ӕмӕ сӕхи бафӕлварынмӕ. Сахуыр сӕ кӕндзысты уӕларвӕй видеоӕрмӕджытӕ исын, компьютерыл дизайнерон проекттӕ аразын ӕмӕ ӕрмӕджытимӕ раст кусыныл. Ахуырты фӕстӕ сӕ сӕххӕст кӕнын хъӕудзӕн цалдӕр хӕслӕвӕрды. Уый фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ сын куыст ссарынмӕ дӕр баххуыс кӕной. Уӕдӕ адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнджыты коллегийы дӕр кусын кӕй фӕнды, уыдоныл тынг бацин кӕнынц. Ӕрӕджы сӕм ӕрбацыдысты 18 адӕймаджы. Сӕ фидӕны дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ практикӕйыл ахуыр кӕнын дӕр райдыдтой. Имели возможность с нами вместе проходить стажировку. Стажировкӕ ацӕуыны гӕнӕн сын фӕцис, архайдтой тӕрхондоны куыстыты, слестгӕнӕн мадзӕлтты, тынг разыйӕ баззадысты, уӕдӕ мах дӕр афтӕ. Ӕрыгон фӕсивӕды минӕвӕрттӕ сты зондджын, зӕрдӕргъӕвд, стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын куыстдӕттӕг службӕйӕн, уӕдӕ сӕ фӕсивӕд дӕр фӕбузныг сты. Уӕлдӕр ахуырад чи райста ӕмӕ куыстдӕттыны службӕйы хыгъды чи ис, ахӕм 110 адӕймагӕн дӕр бакусынӕн фадат фӕзынд. Сӕ фылдӕрмӕ куысты фӕлтӕрддзинад нӕй, фӕлӕ тырнынц куыст хуыздӕр базонынмӕ. Комитеты ма куысты стажировкӕйы зӕрдӕ бавӕрдтой 200 ӕрыгон специалистӕн. По одной программе по содействию занятости у нас стажер получает МРОТ. Цалдӕр программӕйы нӕм ис. Иумӕ гӕсгӕ, стажировкӕ чи цӕуы, уымӕн фидынц мызды ӕппынкъаддӕры бӕрц 11 000 соммӕ хӕстӕг. Иннӕ программӕмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ, фӕлӕ уым бафидӕм 2017 азы фидаргонд куысты мызды ӕппынкъаддӕры бӕрц 7000 сомы. Ног дӕсныйадыл сахуыр кӕнынмӕ кӕй арвитой, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр уыдзӕн фӕлтӕрджын зондамонӕг специалист. Уыдонӕн дӕр ахуырадон рӕстӕгмӕ сӕ мыздыл 3000 сомы бӕрц бафтаудзысты. Уый та куыстуӕтты кусджыты дӕр разӕнгард кӕны ӕрыгӕтты сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ зонгӕ кӕнынмӕ. Фӕсивӕдӕн та ӕнцондӕр уыдзӕн сӕ зӕрдӕ цы куыстӕй райдзӕн, ахӕм ссарын. Кӕд ӕй не ссарой, уӕддӕр сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ фесафдзысты. Фыццаджыдӕр ног дӕсныйадыл сахуыр кӕндзысты. Дыккаджы та сӕ стажировкӕйы рӕстӕг бахӕсдзысты фидӕны фӕллойадон стажмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.